Bo ta solamente dor di análisis profundo lo bo por sali for di e problemátika. Awor den mi diskurso mi a bisa tende, kolonisashon, kolonialismo, sklabitut, rasismo ta un triángulo. Bo no por papia di dekolonisashon si bo no papia di rasismo. Anto rasismo, por fabor, señornan, no pensa solamente den términonan di koló. Rasismo ta muchu mas profundo komo ideologia. Tempu di radio, radionan pa tambe bin ku programanan di konsientisashon. Bo por usa sentro di barionan, pone transporte pa hendenan bin. Anyway, mi sa un kos, mester hasi un kos si pa haña pueblo den e proseso aki. Si mi tin diferente remarke pero ya mi sa unda mi kuminsá. Mi ta kuminsá na loke bo a kaba di bisa Ellen ta i tambe loke Memphis a bisa den su charla paden ta ku nos tin ku siña nos tin ku dekolonisá promé. Anto mi no sa si e proseso por kana paralelo tampoko. Si nos no dekolonisá nos no por sigui ku niun otro trayekto. Mi mes ta maki mei den mi trabou den hustisia mi ta kriminologo trouwens ma promé punto mi falta e parti kriminologo den e promé punto e aspekto di kriminologo mi ta fayé den e promé pregunta. Esei falta un tema kriminologia si ku den hustisia nos ta traha hopi ku hulandes den diferente reunionnan gremionan grandi konferensha. Anto ora e hulandes na palabra nos tur ta keda ketu, niun no ta papia. E zwijgcultuur. Anto ora nos ta para afó tur hende ta bati boka. Anto si bo bo ka invita bo yu persona pa bin den un gremio asina pa papia tokante di dekolonisashon. Pero bisa dus ku tin diferente tipo di hende ta den diferente situashon, ta tin pasenshi tin rabia, Net net laga nos bai e sobre laster warda e pidi paso sinku minuut nos a sobra. E ora awor ki kiko segun boso ta e siguiente stapnan ku nos mester tuma den kuadro di dekolonisashon? Kiko ta e siguiente stapnan? Andy ta na palabra. Nos mester wak si tur e muchanan mester haña nan edukashonnan pa no mester debe nan asina ya despues ku si eduká nos Pero gobierno a bisa ku pa e dekolonisashon no ta un prioridat. Si, pero Nashonnan Uní ta atendé ku gobièrnu sí, i ta atendé ku nos. No esei so, nos ta parti di Caricom. Nos komo individual òf organisashonnan kuminsá ku e parti di yuda e pueblo pa dekolonisá, mi ta kere esei sí ta na su parti. Un manera pa trata ku e problema tambe ta enseñansa. Ministerio di Enseñansa duna historia na skol básiko. Edukashon, reedukashon, laga nos yama e reedukashon pa nos ku ta hende grandi kaba. Pero bo no ku bo no traha na dje bon ta yeg'é. Ke men mester duna informashon pa splika un hende, pa a hasi el pa tur hende sa ku papiamentu ta un idioma. Pa nos usa e palabranan korekto ora nos ke indiká un hende. Pa bisa ta ki tipo di hende e ta. Pa nos mester duna edukashon na dje, pasobra si abo sabi, ami sabi, abo sabi, un di nos sabi, pero nos besiñanan no sa, nos hendenan ku ta banda di nos no sa, nan ta keda hasi e fayo. Pasobra ta fayo ta hasi dor ku bo no sa bo historia. Ok? Ok rumannan nos tin nos tin dies minuut mas anto nos falta dos punto nos lo tin ku bai na e di dos punto awor paso ya nos tin ku bai Si laga nos sigui ku e siguiente punto si tin wende mas tin un topiko di añadi kimen no bai riba un topiko ku wende papia kaba dos punto mas Ok falta. bon kon grandi e nesesidat ta pa trata e reparashon hustu den kuadro di dekolonisashon kon ta e mihó manera pa trata e temanan aki. Kimen nos ta bay na reparashon i kon importansia e nesesidat di dekolonisashon ta. Ki ta reparashon usa? Mester por splika. Asina jefrounan na skol ta papia. E palabra ei nan ta usa. Anto ora ei pa mi ta, mi no por bai konfrontá e mucha ei ku algu emoshonal. Dje bisa ei ora na skol jefrounan Ta bisele ku ta neger un hende pretu ta. Anto e malade para, pasobra mi di no, akinan e ta bai mucho profundo. Pero esei tambe ta un di e palabranan ku na papiamentu, anto ku den nos idioma nos tin bai dekolonisá, pero bo no ta hasiele kon ku ta. Pasobra bo mester konosé e historia su tras pa e persona emoshonalmente komprendé dikon, pasobra ami tambe ta. Años a tuma na Hulanda ku m'a siña anto komprendé dikon bo no ta us'é. Hopi kurso m'a bai unda nan a splika mi e nifikashon i dikon no. Dus, pero ta djis pa bisa ku e tambe ta un di e palabranan ku nos tin ku dekolonisá. Pero pa dekolonisá papiamentu no, kon nos tin ku yama un hende? So bo no mag bisa koló skur, no mag bisa neger, kua mas nos no mag bisa? Bo mas. Pretu. Dus kiko bo tin ku bisa? No, makamba ta ta hende blanku europeo. Pa identifiká nos mes, kiko nos tin ku bisa? Hende pretu sigur, pero No, e palabra esei ta, mi tiene ta bisa un Ta bon, pero e palabra neger ei, na Merka e ta reclaim komo algu diferente. Dus hende pretu nan por bisa nan por usa neger. I can call myself a nigger. But you cannot, as you, if you're white, bo no por yama mi nigger. So, si señora su sobrina ta color scur, I would say, ok, pero si e docente na scol, ku un muhe blanco por ta, ta yam'é nigger, neger, e ora ei si ta otro. Dus e, ami lo no tin problema ku usa. Pero wak, awo ami, Depende kon, si, si, mi no ta, depende den ki contexto usa. Nos ta bisa awor i ta duna tema. Nan ku nos no a skucha i no lo mi mi ta kompletamente na akuerdo ku bro dikon no dikon si pero mi ta kere ku nos no tin ku bai masha profundo den diskutí e temanan den un otro konferensia nos por bai laga un hende bin kuné mas aleu pero awor ki nos ta bes ta duna e temanan ku nos no a tende anto bo por bo por splika si dikon. Bo a identifiká un di tres tema si en ta e papiamentu bo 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 tema ta mas profundo ku simplemente simplemente ta bo piensa difísil dekolonisá e papiamentu bo tema ta un tema riba su mes si ban wak kon nos tin ku denominá nos mes. Tin discusion nacional. No, como tema. Ok, nos tin un hende ku ke ku tin algo di bisa kinana? Pero ta un otro tópiko ku mi lo mi ke tambe papia over dje, anto si ta bai over di kolaborashon ku nos otro isla hermanonan. Kon nos por uni ku nan riba e tópiko aki? Pasobra nos no tin no di hasié nos so. Anto ta sinti ku nos ta aki na Kòrsou nos ta hasiendo hopi, pero tin e otro islanan tambe ku Nos por uni anto reinforce ku nan pa pa dekolonisa, pa kombati e topiko aki. Pues kon nos por kolabora ku nan? Pa añadi esei e ta un forma di komunidat tambe. Si nos papia di nos ta Ubuntu, esei tambe ta un forma di komunidat. Sigur. Na final, ora e informashon bin, nos ta bai yega einan. Pero si nos no duna espasio i nos pone tempu tambe manera. pone esei a pasa ora a pone sèn disponibel a bisa ta un aña tin di mes tur hende ta hashi wak el a tuma shen aña pa yega kinan si e tuma dos shen aña pa repara basta e repara pero nos tin ku kane huntu si. Ami ta kere tin kosnan simpel ku bo por hasi pa yega. No tin kaminda pa bo, bo tin ku hasi tur un dor. Na paralel. Ta importa mi ku mi no ta independiente pero mi ta adres'é bo anto e punto ku mi ta di akuerdo kuné ku bo no por laga e kolonisadó bai atendé pa bo e parti di reparashon ei. Pasobra e daño ku bo a hasi ei tan ten bon sa kon ami ta sinti, ki mi ta sinti. Klaru, manera Frank Fanon ta bisa, white, white, kon e ta bisa e black face, white mask, esei no nos tin hopi aki riba Kòrsou awor aki. Anto esei ta bira nos problema por ta pa nos bai atendé ke parti di reparashon. Pero tur dos pa mi por gana paralel. Ami ke subrayá loke ta bisa. Wak, mi ta un hòmber di 82 aña. E kolonialismo tin papia di mi te ku awor aki. Foral e parti di rasismo. Na Hulanda, mi a 24 aña na Hulanda, mi a kasa ku señora Makamba. Bo sa sa den kiko mi a pasa? Mi a bin Kòrsou bèk. Ora mi bin Kòrsou bèk, mi ta mi a kasa ku mucha di banda bou. Ora mi pai biba na banda bou, mi suegra ta bisa mi si, pero tur hende di banda riba ta ladron. Ke mi di banda riba, ken e kos ta keda, e ta keda. To ami, 82 aña mi tin, mi tin hopi dia mas di biba, pero kolonialismo tin impakto riba mi ketu bai. Ke mi ta, mi bai e luna e kos, e kurso, ora tur kos ku mi a tende, Ta kos ku mi mak mei. Na skol mi ta tin papia papiamentu. Ora mi papia papiamentu, mi ta haña un karchi, nan ta tres pe, bo tin ku bai kas. Anto kiya mi ta hasi? Papia papiamentu pa mi bai kas. Mi ta yu un chòmber di makamba ku ta mi amigu na skol, e bo papia papia papiamentu. Anto e ta kas nunka. Pasobra ora mi bai kas, e ta bin bishita mi na mi kas. Ke mi ta kosnan ku bo ta lubida nunka mas. Misa katoliko, un desastre el a hasi. Ta un desendiente di afrikanonan. No importá si nos ta kolonia si òf nò, nos tin ku pone e hendenan ei na nan, manera ta bisa, na nan lugá, mustra nan ku tende e daño ku boso a hasi ei, e tin ku be wòrdu drechá. Wak den su aspekto ekonómiko, wak den su aspekto, no esei ta e parti finansiero, pero mental ya pasobra kòrda bon. Kon bo ta kere bo por lanta un hende ka nanse liber? Awe e tin ku papia bo idioma. Who the hell is you pa bin bisele ta mi idioma bo tin ku papia? Anto konta pa tur skol ku Rene awor bita a duna ya un katedra di diferente siman, aña, pa eduká, pa lanta. Kargadónan di kultura pa bai karga dosentenan pa hinka nos kultura den skol. Anto e loke ta e mama wak ei di mes ta biña den. Pasobra ta un powerpoint di ta kosti di kuater sinku parti. Pa lokual ami ke mei mas tantu kon nos por tap ende riba e lantamentu di pueblo. Semper nos ta bisa yu Kòrsou no ta gusta protestá. Bo bisa nan ku pas pasa mi no ta sa mi no ta bisa nada. Sí, pero pa medio di esei ta e idea e ta inkalkulá ta el a kuminsá a kuminsá habri su wowo. Anto esei tambe bo tin un trese dilanti pa duna un empuhe na esnan ku mester haña mas trabou pa dekolonisá nan mente. Pasobra no tin ruta tula mas te ainda, pero mester traha riba dje. Esei tambe ta un punto ku hende traha riba dje. Pasobra un ehèmpel grandi ta. Den e charla ku bo a trese, mi a purba enfoká e parti di forsa di kultura. Anto m'a wak den e diferente elementonan ku tin di kultura kaminda bo a haña resistensia en bèrdat. Ku pa mi mester haña mas atenshon en manera bo ta bisa, pasobra de facto e trabounan ku Stanley nan a hasi eigenlijk ta kontinuashonnan di trabounan di resistensia. Si, des den e konteksto ei mi a krese, mi no a menshoná. E plataforma sobre op un gegeven moment e tabata hopi calor den esnan. Pero cuestion ta na dat momento e forsa di cultura mi ta kere mester haña mas atencion. Con den transcurso di tempo nos hendenan a resisti, a persisti tambe riba tereno di cultura y con esey a forma nos como hende. Hopi bia nos ta wak solamente e parti debil, pero nos no ta mira e parti forsa. Anto riba esey mi ta kere nos mester concentra tambe. Mi por agregi? Si. Agrega cierto locual ta berdad locual ami a sinti falta di dje ta cu wak den e ultimo simannan Corsou a conoce un fenomeno cu nunca nos a conoce prome nunca na den historia di Corsou cu masal boya den tempo di lantamentu etcetera asina si pero cu De repente un un pueblo completo a uni tras di un meta. Anto e meta ta pa alsa Kòrsou. Anto mi a haña e kos, ami a haña personalmente for di punto di bista sosiológiko, por ehèmpel tambe, masha interesante. Ta un kos bale la pena ku por sigui hasi mas ya investigashon, pero pa rekonosé loke a pasa. Anto tap in riba dje, mi ta kere. Hubert a menshoné, Hubert a habri e tema Mama Waka. Ku Mama Waka, ta wak nos tur a kuminsá kanta mesora. Ta mester un kos ku ta sinta den e pueblo, e gana di alsa e pueblo na un manera masha úniko a mei. Anto ora mi a pensa bèk riba tur e aktivistanan manera Jean ku Max ku Ben ta hasi hopi trabou, hopi aña pa planta simia di resistencia di simia di la di activismo. Ami a sinti e momento cu mi a mira e cos y mi di, e simianan a yega un caminda, anto nos no tin cu tuma e leve locual a sucede. Pero e ta e ta fortalece nos pa pa cu pasobra awor aki even tin un quietud ey banda pasobra. Mesco cu carnaval ban pone el a pasa un rato. Awor ki tin cu wara Concacaf of whatever. Kico eigenlijk nos mester pa esnan cu no ta kiden cu cu esnan cu ta kiden sa unda nos ke bay. Nan ta consciente. Pero awor kico kico nos mester bay haci pa esnan cu nos ke hala den Hala den i keda. Pasobra ami pa mi ta esei ta e e kos di mas òf ménos visibel akinan. Ku bo no ta mira e bo por hiba mucha museo splik'é e kos maña e no ta e no ta kèr meskos ku bo ta splik'é over di no tira shushi fo'i bentana di outo por ehèmpel. Kiko nos tin ku ban hasi? Pa e kos, e e sentimentunan ei keda presente anto sigui desaroyá. Korekto, ta un bon pregunta. Mi tambe. Bin, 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 tene mi man. kabes. Bin, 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 pa no yora despues. Ban den hòfi, ban den kunuku, ban riba tera, ban forma kadena, ban den komersio, ban den gobièrnu, ban, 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 lanta nos tera. Bin, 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 bin mira bo, bin selebrá kosecha di tera. Bin, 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 biba felis, huntu i uní. Bou di nos bandera.